Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги харах далыгар биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Умнуллубат онус кылаас таптыыр нарын эдэр саас диэн ырыаны бука билбэт киһи суоҕа буолуо. Бу ырыа хас биирдиибитигэр оскуолатааҕы кэрэ кэмнэрбитин санатар. Ото бу ырыаны айбыт, биллиилээх ырыа айааччы, толорооччу, Саха Республикатын народнай артыыһа Владимир Семенович Татаринов быйыл аҕыһын сааһын туолла. Оннук. Онон ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит Владимир Семенович. Бу үөрүүлээх түгэнинэн уонна эйиэхэ туох баар үтүөнү, чэгиэн доруобуйаны, ситиһиини баҕарабыт. Баһы Дьэ диэн тураммыт хара далыгар биэриигэ ыҥырдыбыт биллэн турар эн мэлдьи хара далыгар сылдьар киһигин. Онон бүгүн эмиэ дьэ бу бэйэҥ истээччилэриҥ, көрөөччүлэриҥ хараҕын далыгар киирэр күнүҥ буолла. Аха, онон дьэ кэпсэтиэххэ, эйин кытта мин кэпсэтиэхпин олуһун баҕарар этим. Хата оннук түгэн эмиэ тосхойдо. Ону хаҕылыахпын баҕарабын оттон бу телевидение диэн сүрдээх оттон көрдөрөр күүс буоллаҕа дии. Ону эн оҕо сылдьаҥҥын холобур дети элбэх дьабараны өлөрөҥҥүн бу оҕуруот үүнүүтүгэр сүрдээҕин көмөлөспүтүн туһунан, уопсайынан тыа хаһаайыстыбата хайдарыгар кылааккын киллэрбиккитин туһунан, ону туоһулуур дипломнары көрдөрүөм бастатан туран. Бу олох оригиналлара эбит. Оригиналлар. Бу былыргы көрүҥ эрэ баһаалса доҕоттор. Бу хас да диплом баар өссө бу. Бу барыта кини Владимир Семенович оҕо сылдьан, оскуола үөнэ сылдьан дьэ бу дьабаралары өлөрөн туттаран бу маннык хайҕаммыт. Оччотооҕу туталлар этэ. Аа, оччотооҕу туталлар этилэр кырдьык. Эп, онон дьэ вот, онон оччоттон даҕаны ол ата оттон бу обществоҕа туһалаах киһи буоларга диэн оттон арааһата өй-санаа онно олоҕурдаҕа дуу эбэтэр иннэ эмиэ иһин холобур туох эмиэ баар этэ дуу били иһин биир туттардахына хаччынан иһин төлөһөллөр этэ дуу Оннук буолла. Тоойдахына ити ити иккис үһүс кылааска үөрэнэр кэмнэрбэр түһээн түһэрэллэр этэ. Улуус оройуон үрдүнэн. Дьабараны өлөрүн дьабайбытан бурдук сиэччилэри кэрбээччилэри хуох гынан диэн онно түбэһиннэрэн бастаан ол хуобуттаабыта онтон кэнники үөдэги кэлэн үһүс кылааска үөрэнэ диэн 535 дьабараны өлөрөрбөр онно маҕаһыыҥҥа туталлар этэ биэһэн хаччы табылыннааҕа оккуобай да буолар этэ онтон этим буоллаҕына саһыл ферматыгар туттарар этим онтон уон дьабараны туттардаххына ол квитанциятын көрдөрдөххүнэ кутуругун көрдөрдөх оччолоох кутурук хомуйаллар уон кутуругу көрдөрдөххүнэ холкуоска биир үлэ күнүн аалар этэ онон иһин билиҥин аатахха Хаччыласпыт эбиппин. Оннук эбит. Оннук. Владимир Семенович, аны туран була маннык баар эбит. Ити холобур кимтэн киинээхин хантан хааннаахын диэҥҥэ холобур киирэр буоллахха, отен бу Нам улууһугар төрөөбүккүн билэбит. Итиэннэ бу маннык Төрөөбүт сирим Тулагы киллэ. Э Тулагы кэллэ. Төрөөбүт сирим Тулагы киллэ. Ома балтара ааспыттан уже Намга олохсуйан Намга оҕо сааһым ааспыт сирэ буолла. Оскуола оскуола үөрэнэн мартан Намҥа буолла. Сөп, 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 сөп. Намҥа үс сир партаһааҥҥа Үөдэйгэ Нам центрыгар үөрэнтилээбитим. Онтон дьэ били дальше халга этэр буоллаха ырыһы буолбут сирим Таатта. Онон Таатталар эмиэ биһи буолбут дииллэр этэ. Ааха, ото Харбалаах иҥин ырыан ону бэйэтэ туоһулуур буоллаҕа дии. Сөп. Онуттан сөп манныгы булан аахтым. Көр бу 1944 сыллаахха төрөппүт аҕам Борис Степанович Федотов сэрииттэн бааһыран кэлэн ийэбиниин холбоспуттара диэн. Оннук. Бу төрөппүт аҕам Борис Степанович Федотов диэн кимий? Борис Степанович Федотов диэн ити сэрии ветерана кини тулаҕа киллэм киһитэ буолла. Бу эн аҕаҥ да? Бу төрөппүт аҕам. Онтон туран буоллаҕына балтара хаам кэнниттэн мин Митрекка уларыйан ииппит аҕам фамилиятынан бардан. Татаринов Сэмэһэминэс. Уус Алдан суоту хуотту киһитэ. Инньэни били ол балтара ааспыттан аҕам диэн татарнабы билэбин. Ол иһин докумуоммун ылан уларытан испиттэрэ. Оннук эбит. Онтон ити Билбэт этим этини. Тулагы төрөөбүтүм, утум Федотов Борис Степанович Эми сэрии ветерана, сэрииттэн бааһыран кэлбит кини буоллаҕына элбэх оҕолордоох, билин оҕолор бары бары тулабыа бааллар. Билсэҕит? Аллаха үчүгэйдик билсэбит. Балтыларым, бырааттарым онно миэхэ тыа хаһаайыстыбатын продукциятынан көмөлөһө олороллор. Эй, наһаа үчүгэй дии. Оннук олох оччону ситимгитин быспакка наар онну үлэлииллэр. Билсэҕит. Эй. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ. Сөп, сөп, сөп. Сөп. Дьэ, оччотугар буоллаҕына, оскуолаҕын онус кылааскын чаа ханна бүтэрдиҥ? Дьэ, умнуллубат онус кылаас диэбиккэ дылы. Оскуолам мин төрдүс кылааска Үөдэйгэ выпускникпын. Төрт класс. Онтон ахсыс кылааска Партаһааҥҥа онно эмиэ выпускник буолан хаалабын. Онтон туран буоллаҕына тохсус онус кылааска Намҥа үөрэнэбин. Холобур, эн спордунан сүрдээн сүдүк оттон дьарыктанар киһигин чэпчэки атлетикаҕа, боксаҕа, ону Тустуунан. ааһа, өссө тустуунан. Аха. Ону буоллаҕына туох диэн? Куһаҕан үчүгэйдээх диэбит кудупуон таххыбыт эбит. Ол сылдьан эн ити хараххын оһоллуур эбиккин. Оһоллообутум. Аха. Онон эн ити спорткун тохтотоҥҥун бу билигин биһиги Владимир Татаринов диэн народный артыыстаах олоробут. Ону кудупуон тахсар. Ини кыраты кэпсээр ди. Оттон оһолго булла хараххын өлөрө кэбистин. Алта он ордуну үс сылаахы мен педучилище физкультурныйга киирэбин. Оттон спордун баһайан Нэптэ онну ырыа онну диэн понятие ох. Бастакы курска үөрэнэ сылдьан хаас аайы туохха күһүн этэ дух хайатыгар этэ онно сбор буолар таас чох хаҥаласка онно хайыһарынан биир сборга хатабыт хайаларынан сүүрэн хайаан онно сылдьан баран Якутская киирэ битиэр утуйар таҥаспытын илдьэ сылдьыбыппыт. Ону отуобун баайаарым быа булбаккабын трос буруолаханнан буламмын ону эрийбитим. Кыра торуос бурус хаһытарын. Ону эрийэн бараммын дьэ училищеҕа кэлэн киэһэ утуйаары таҥаспын сүөрэбин буолла. Ону буолла бакаара бile инньаалар трос инни бүтүбүт ону мен резко таппаппа кэлэн хрусталь тээс Абытай. Инньээнэ аан харахтан ахан. 64 сылтан аан харахтаахпын. Ону, ону дьэ эн оччолорго эдэр киһи хайдах ону ылыннын? Дьэ бу олох Онтон эмискэ улахан трагедия буолла. Хараҕым тохтон аллаһын болан мин көрдөрбүппэ хараас балыһа октор хрусталин тугун тобоҕун хүлэн ыллылар быһылаах. Бүттэ он тугудаан харахта харахтаам. Ньоммор эдэр буолан каһаллыбаккын онтон спордунан дьарыктан онтон дальше хими бара турар. Онуттан дьэ ырыаларбытыгар киириэххэ сөп. Ити билин аҕай мин эһиэхэ эйиэхэ Василий Гуллеров тылларыгар эн мелодияҕар умнуллубат онус кылаас диэн ырыатыбы эйигин киэҥ эйгэҕэ көччөх гынан көтүппүт ырыаҥ буоллаҕай. Саха иһигэр дьоҥҥо эргэ билдэрбит ырыа. Оннук ээ дии. Вот, ону дьэ хайдах айылынна дьэ кыратык Дьэ историята. буоллаҕына 70 сыллаахха мин Тааттаҕа оччотооҕу Харбааҕа тута кэлин ыччаты ыҥырыы кэмэ буола турар кэмэ этэ. Романтика диэн поня өйдөбүл дьэ киирэн эрэ кэмигэр это Харбааха бардым барыахха дии санаатым. Оччотоох физкультураны туохха спортсоветка диини үлэлии сылдьабын. Дьэ ол сылдьан кулууп уонна спортзал олох постоянно сылдьар иһим Аны кулуупка бу таансыга музыкабыт суох. Оччотооҕу мин ээ баалыс айбыт киһи таанга айбыт киһи туох тв шей айбыт киһи диэн эмискэ өйбөр оннук охсуллаҕаллар. Инньэнэн буолла дьэ ол олор хоһоом оны дьэ дьэбин быһар хата онну баһылай гуодьара хоһоонун булан ыламмын оһох ханньыар онно онус класс диэн ырыа тахсан хаал. Аны Владимир Семенович Дети умнуллубат онус кылаас диэтибит. Аны билигин ити холобур Байбал Хэмэнэп репертуарыгар бар тохтоон дуу туруйалар диэн ырыа. Ити эмиэ ырыаҥ эбит. Ити миэнэ Аны ити Татьяна Сергучева ыллаабыт Күһүҥҥү күөрэгэй эмиэ ырыа. Сахам сирэ диэн ырыа эмиэ эн ырыа. Турукку. Уонна өссө мин ыйыта тугу өйдүүбүнэ сурук суох диэн ырыа. Сурук суох. Кыргытар уолаттар сурук Ити ити буоллаҕа Москва бүтэймиигэ үөрэнэ сылдьан дойдугун киһи ахтар буолаайбыт. Ол иһин ол ахтылхан эйиин күһэйэн күһэйэн ырыа тахсан кэлэр. Только мин бэйэм тылларын мин бэйэм киэним ботахта барты поэттар киэннэрэ. Онно тахсар хаба тараһап киэни үкүүтүй диэн тугуй? Күтү диэн эрэй, күтү диэн эрэй. Ити тугу ыллыбын уонна ити сурук суох Григорий Данилов хоһоонугар уонна алар тыһалаах алмаас баайдаах айхал сирэ сахам сирэ. Ити барыта хэттон икки сыллаах, үс сыллаах хоруллубут Ото саҥа хаар? Саҥа хаарын ол эрдэ хорулунна. Өссө эрдэ Хаҥа хаар. Умнулар онус кылаас. Харбалаах. Сайын кэллэ. Ити барыта биир Ити, ити барыта хеттоһалаах хоруллубута. Ити барыта харбалаах хоруллубуттара. Онтон Хрущевтар уустааттаах хоруллубута. Ньургуһун тапталым диэн баайаҕа хоруллубут. Саасайы хонууга тыллыахпын Ньургун буолбатах эбиппин диэн түрүөн дьэ ол аны турал баста таптал туһунан холуллар. Титидик барыта олоҕун бэйэтэ ырыаларга тиһиллэн бэйэтэ бэйэтэ анньан таһаарара оччотооҕу кэмҥэ. Ити тохтоон дуу туруйалар диэни кыратык кэпсээн боллаана уонна ити кэнники холобур ити дапсыла толорууларын иин бэйэн хайдах ылынаҕыны ити туһунан кыратык ити ырыаны ыллыыллар. Оттон дьэ итиннэ буола маннык мин боллаана сеттон түөккэ бүтэрэн кэлэбит чорооннор Ол кэлэн дьэ Сүбаады гострой үлэ-хамнас бөҕөтүн тыаны барытын кэрийии, ол айылҕа эмиэ киһи дууһаны байытар эбит эптэ. Ол иһин буоллаҕына ол дууһун бэйэтэ ырыҥанньан таһаарар. Онно Дмитрий Дудаев хоһооннорун миэхэ илдьэ сылдьар этим, онно буоллаҕына мин икки ырыаны ылан уруйабын. Сайын кэллэ, Тиийэн кэллэй тиэтэ эн дойдун, эн дойдун, эн дойдун сайыҥҥыта. Ити Дудаев эттэ. Ити Дудаев хоһооно. Онтон туран буоллаҕына тохтоон утуруйула диэн ыламмын дьэ ити билим Байбал ыллыыр, эдэрдэттэн Костя Степанов ыллыыр, уонна Серафим ыллыы сылдьыбыта. Онто итирдик Өссө аан бастаан оскуолан кытталлар. Дьон уоллана били бастаан чорооннор хааллылар была. Ити ону Владимир Семенович, өттө биһи кэпсэтиибит саас саанын чүөбэдэ хата ти баран эрэр сөп да, били хронология диэби курдук. Чороон кэнниттэн иэхэй чуохай. Эн бэйэҥ олох оҕоҥ буоллаҕа дии. Тоҕуону сылларда. Иэхэй чуохай үөскээһинэ аллаха киэн дьиҥинэн биирдэ бараттаха. Тоҕо диэтэххэ, хэттон үс сыл, түөрт сыллаахха мин Бөтүмэйиги үөрэнэ сылдьар кэммэр кини директор Леонид Семенович Масляков диэн сах Россия үтүөлээх артыыһа биһи директор этэ. Кини ол бу миигин уонна Попов Афоня Таатта Чороон Сарииһа ол бу кини хомустуур этэ. Онума биһи Афонялын сайын кэллэ диэҥэ хомуһу гитараны киллэрдэхпит дии. Ол онно буоллаҕына хабан ылан Бу оригинальнай нөмөр диэн биһиини хомсуол уһатты сиһин делегаторын алла аҕыс консервга анньамайар. Онно бу хомус күүһэ көстөн кэлэр. Ол гитара күүһэ буотах, хомус күүһэ. Уонна ырытын күүһэ буотах. Бу хомус киирэн гитараны бииргэ үлэлээ туохтааһына бу хэнээрин ылар эбит. Оны ол тыынчанан зритель олорор залыр онон тугунан киллэр соһутуоххунуй да. Вот. Ол кэнниттэн ыларда биһини мос концерга холбоон иһэллэр. Ол кэнниттэн ыла миэхэ дьэ идея үөскүүр. Туора гитараны кытта хомуһу, күстүүрү, дьаҕаны, кырыымпаны барыларын кыбытан ыллыахха баар эбит диэн. Инньэ хэттэн алта сыллаахха Сочига бастакы бүтүн Россиятааҕы Советскай ырыа куонкурсугар туох министерство туох ыҥырыы кэлэр. Ону олум миэхэ көрдөртө мен барабын диэн кэпсээн. Тиэмин Сочига кыттабын. Бастакы тугу 104 киһи 104 киһиттэн хэттон бырыһына көтүөхтээх. Бастакы тугуга. Дьэ мин 5 күнү быһа барда. Хоотоон ытталлата онно арит боевой ырыаларбын саҥа хаарбын эммин унас уннаас уллаан бараммын дьэ кэтэстим да о араска дальше братым тоҕдуҥун ыраас сүйөрүөһөттөр да аны турун жюриин көрөҕүм буолла Френкель олорор Ян Френкель бэйтинэ олорор бэйтинэ олорор Кобзон олорор Иди Пьеха Долматовскай Птицын элбэх. Дөхүн кыралаан көрөр дьонун олороллор буолу. Дьэ Антыс Венкеле ону кобзону көрөн баран ийи пиэни көрөн уҥан хаалбыт. Оннук тоҕо буолла? Мен кэллик дьэ ыллаатым бастакы турбуона дьэ кэтэстим. Ону туум бүтүүтэ Ол 5 хонугун бүтүүтэ хайдах киоскаттан Черноморская здравница хаһыаты атласпытым эбитэ буолла. Атлас мара көбүтүм. Мин хаачыскам турар. Ай. Я биле дневник конкурса диэн таһаараллар. Онну боллаан дьоһуруйбуттар. Яркое выступление кини тылын ким да өйдөөбөт да буоллар яркое буолан. Нууччалар булахтара дьэ. Хэнэрини ылла диэн. Ол иһин буолла дьэ араас хаалыскалаан иннээн бу таар буолтаттан икки сууга хардаа да диэн испэр үөрэ санаатым. Кырдьык хардыла хэттон бырыһын көттө. Уонна иккис туруга киирдибит. Онно иккис туруга мен малаана били хаан дуо опыта вакы мээнэ-мээнэ ырыалары хуруйталаан сүрдэ. Олох кини соһутар хобу саҥа хаарыйын курдук ырыалар буолта. Отоҕом буола мин арый күүстээхтэрбин куруйсутабын тойдорбун оннуктарбын үһүс туурга асыылпын. Үһүс туурга тиийбэтим ээ. Иккис иккис тууртан туоратаам диэпти. Вот. Се-се. Ото иһин биир холобур итинник конкурска кыттыы айар киһиэхэ эмиэ элбэҕи биэрэр буоллаҕа. Дьаха бу, сүү бу. Петр Пестряков Табаарыһым, убайым кэритэ киһим кэнники эппитэ, кини бу татаарым иннэ үһүс туга киирбэтэх киирбэтэ диэн наар бэйэтин ырыаларын ыллаата. А бу советские песни. Хаата биир икки атын композитор ыллаабыта буолла. Оннук эбит. Кырдьык оннук эбит. Ол антас бэйэтин хайдах бүтүн Россияны кыайааххын Конкурсун аата да этэ дьарыйпатта дии. Хэбиэскэ ырыалар конкурстара диэн. Хэбиэскэ ырыалар конкурстара диэн. Холобур ити дьэ яха чоха тиийэргэ ити хааланна. Бу ол ити баҕа санаа көтүүтэ хааллаҕа дии. Онто кэлэн баран тоҕуон биир сыллаахха Ленский волны диэн гитаранай ырыа конкурсугар кытта сылдьан Мин Клавдия уонна Герман Хатылаевтары көрсөбүн уонна туохха кэлин филармонияҕа театрга уонна бөлөхтө тэрмиэхэ диэн. Дьэн хаалламмыта. Ким диэн ааттыбыт диэги дьэ токуйдаан токуйдаама яха шохай диэн ааттыха диэн. Диэн буолла хэпте. Уонна кантри диэн өйдөбүлүнэн бардыбыт эпте. Кантри. Оата хахалы алаас ырыата тойуга диэн өйдөбүллэнэн эстрада театры Тамара Попович Хунтаар билиҥҥи үтүөлэ артыыска үлэҕэ киирдэ. Ону көрөн Хунтаар буоллаҕа кини хайаан даҕаны иһиэр Хунтаар айылҕата баара Ырыата тойуга баара буолуо диэтэ. Мин бөлөхпөр ылабын. Эмиэ бөрөҕүм эмиэ тотуһану Тамара буоллаҕына холобур бэйэтэ кэлдэ кэпсээним бу хайда ырыа айарга үлэххэ сүдү киирэгэ оҥардас эстрадный ырыа не то буолла эмиэ тугу бөлөх толоро тугу ырыатына улимма Тамара ылар да бэйэтэ ырыа айар онно дэгэрэн диэн айар немсиду диэн эбэҥкилии ырыаны айар кыыс кэтэһэр ыһыаҕы дьону бөлөххө ламмыт оҥороммут биһи country folk дьэ тугунан тэтиминэн барабыт тиийдик Онно курдук. Дьэ онуттан халгыы чөтүгэр оттон Тамара аатын ааттаабычча оттон арый да туохха киириэххэ, тус олоххо киириэххэ буоллаҕа. Сөп да. Аха, онуттан Владимир Семенович оттон Тамара эйиэхэ иккис кэргэниҥ буоллаҕай? Иккис кэргэн. Аха. Бастыы кэргэҥҥиттэн оҕолооххун батта? Бастакыттан оҕолоохпун, кыыстаахпын, икки иэннээхпин. Эмиэ билсэҕит? Оҕолору Уопсайынан билсэбит. Уммадан мин оччотооҕу биһи ол ийэлээх тапсыбатах тахсыбакка барахсыбыт буоллахпытына оҕолору тохто буруйдара буолла. Онтон туох мин буоллаҕына миэхэ правительство 202-га үс хостоох КПН-ны биэрбитэ. Оччото үлэбин өйдөөннөр. Үс хостоох КПД диэн абытай. Ону кэнигэ ыламмын бартын кинилэр ол басыы кэргэҥҥэр уонна оҕоҕор биэрэмиспин. Ону кинилэр атылааман билигин ити Прометей диэн үрдэ үчүгэйдик квартира иккиһин ылан олороллор. Оттон Тамараҕынаан бииргэ олорор олох очо олох нултан хаҕалаата, кураанахтан хаҕалаата. Оччотоҕу буоллаҕына Хайсарга быраатым балтым балтым биһи кыттыһан быраатым эмиэ кыттыһан биһи чааһынай дьиэ бу. Аннык. Оҕолор онно олорор ону дьиэлээх курдукпун эмиэ. Ол мара онно били хаата хоотон олоруохпун. Онтон туран дьэ биһи туохпут Тамаралыын дьэ ити 2000 кэнниттэн дьэ туох 2001 сылтан дьэ туохпут дьэ билсиһибит бииргэ сурулуу сылдьан бэйэ-бэйэтин убаастаһыыбыт бэйэбит ыһыйа-баайа тапталга көһүүбүт уларыйыыбыт дьэ тиийэн кэлэр мин оччотооҕу били о хайсарга хоҕотоон олоро сылдьар кэмим анаатах химиябын тапсыбакка тапсыбакка диэн буолар өйдөспөтөх буолар тапсыбакка диэн буолар киһи холобур кини кэргэн быһыытын үчүгэй үчүгэй мин мин да куһаҕаны уоҕатым ол иһин усу тапсыбатах буолар просто олох оннук олох оннук диэхэ онтон дьэ туохтуубут Тамаралыын дьэ туопу саҕаланар. Дьиннээх таптал диэххэ. Дьэ мин буолла Тамараҕа театр хос биэрэр, олороругар икки оҕолоох буолла. Ол иһин буолла мин онно кэлэн мааны зайчиктыыбын. Наһаа эрдэ куота хаалабын. Дьонно көрбөтүннэр кыбыстар диэн баар буолар эбит. Дьэ онтон ол курдук сылдьан Тамаралыын биһиттэн эмиэ уже бииргэ буолабыт. Ол гынан мин токуйдуун бу уопсай диэн уопсай киһи чааһына дьиэлээх буолта. Инньэ залакка икки икки хостоох чыбы диэни мин атылаабын. Кыратык кредит ылалабын уонна хаччы мунньан бараммын. Чута хамнас хамнас мустаха чута ол диэн аһы ыарахан буолбатах этэ. Ол иһин дьэ ону ылабыт. Онно онно олоробут 5 сыл хэптэ. Сөп, сөп. Ол ол 5 сыл олорон баран мин токуйдуубун. Бу бу артыыс киһи кыыс түөтэ киһи хайаан да омуннаатахха күн аайы хуунуохтаах. Консье кэнниттэн тиритии хоруту баһаан буолла. Ол иһин буолла дьэ мин токуйдуубун таас сыалла хатыллыбыт. Дьэ нөмө хаччы мунньа киирэн барабын. Мүнтү мунньууну хатыбын. То мунньууну хатырга сити этим ди. Бастакы туга туга хайдах тасыбыта дьэ училищеҕа үөрэнэ сылдьан Хэп ол өссө артыыс иһин понятие орданы ол училищеҕа үөрэнэ сылдьаммын 200 эстрада пластинкабын суптум. Пластинкалары? Пластинка. 200. 200. Ону буоллаҕына уонна чайка магнитофон ыласпыта. Бобина. Оны проигрыватель. Ону барытын истебение учта хүйбэ кой степени берелер этэ. Онтон кырыйан хороҕун дьонум ыыппыттарын эбээн муну бартын мунньан мунньан тараан ылабын. Ол онтон хаҕаламмыт били музыка иҥиитэ. Оччотоҕо мин тугу да оонньообоппун, гитараны да оонньообоппун. Туохтаабат кэмнэрим ол да буоллар. Дьэ, онто ол мунньар диэн мустаха киһи тугу иһитиһэрин иһин чуус өйдөөтөм дии, чуус өйдөөтөм дии. Ол иһин буолла дьэ мин таас дьиэ мунньан киирэн буолла. Ону дьэ мунньан-мунньан 1 800 000 мунньабын. Ити 5 сыл устата антах мас дьиэ олорор кэммэр. Уонна онно дьааны туох кредит этэн ипотечный ипотека ыламмын билиҥҥи дьиэбитин икки хостоох икки хостоох тугу таас дьиэни атылаһан ылабын. Вот. Наһаа үчүгдүк олох куорат килбиэр кииниир олороҕут. Мин ыалдьыттаан турабын хаста да мит. Тамара үрдээх ыалдьытымсах, наһаа аһа үөлэ олох этэргэ олох остуол тосторунан диэбит курдук. Дьэ, Владимир Семенович, арый да маннык өссө биир маннык баар. Хэп. Вообще мин эйин наһаа бу ыһыктыыр киһим. Ону була хайда бу олоххор бу биир арый даҕаны хомолтолоох оҕус түгэни дьиҥэр аһардыахпын баҕарбытым. Хэп. Ол гынан баран бэйэн тылгыттан эмиэ кытык истиэхпин баҕарам. Бу холору хаһыакка уһуруллубут баар. Эйин оччоторготтон бытык дииллэр эбит туу. Бытык, бытык, Аа, ону дьэ бу Болуодьа даҕаны бытык дэниллэн, адьарай аһыттан булкуллан тэккиллэн аҕай биэрээхтээбитэ диэн суруйбуттар. Ону эн ини бэйэн туох чыһаныгын өттү билигин бу хааска олороҥҥун оттон холобур олоххор хаамай алҕаһым дии саныыгын дуу эбэтэр хайдах дуу итини эбэтэр эбэтэр уонна итинтэн эйин ким туох быыһаабытай бо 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 алҕаһым да диэххэ сөп. Биинэн иккиһинэн буолла оччотооҕу кэмнэргэ, сэбиэскэй власть кэмнэргэ уонна бэйэн били дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ тахсан звезди буолан эрэр кэмҥэ билигин эттэхэ. Дьэ ону уйбакка дьэ билигин ханна ыҥыраллар, ханна ас баар да онну бара-бара ырыаллаан. Аны туран били арыгын ынырык күүс буолла эбит. Ылла да ылан иһэр. Гастролга сылдьан испэккин, тэн туттунаҕын бол. Онтон кэлэн баран дьэ төбөн оройунан тураҕын. Тоҕо хана хамнаскын ылаҕын, хаччы таһып, туох да баһаам, доҕор табаарыс буолнай. Буолнай. Дьэ ол түмүгэр ис-тэйис буолан, ылла да ылла буолан, онтон кэнники онтон обордор оборон, обордор оборон иин улахан күүстээх арыгыһыт оҥорон кэбиһэр эбит. Ону буоллаҕына мин токуйдаабытым. Бэрэ маннык буоллахпына мин аны куоракка олорор иһин диэн уотун хуоппут. Итиннэ олорон, манна олорон, ол табаарыска олорон, бу табаарыска олорон. Маннык буоллахпына мин киһи ааттан ааһыыкпын. Бэ тыа барыахпын диэн. Инньэ харбалаахпар киһим барабын. Ону баран физкультура үлэлии сылдьабын. Ол баран били арыгын оҕорон ылбыт арыгын тохтообот. Хыйдаан баар буолла. Онтон Намҥа кэлэбин. Кэлэн кэргэннэнэбин. Үөдэйгэ кэргэммэр туох көстөр. Кини буолла врач миэстэтэ. Врач, врач миэстэтэ. Уонна буолла үөдэйдэр уопсайга квартира биэрбит диэтилэр. Мин балаанныттан үлэм хуох буолаалар, ол иһин балааммын хачыгаарынан барабын. Ол хачыгаарын үлэлиһи дьэ хачыгаардара айабын. Ити барыта олоҕун бэйэтэ анньатаһар. Аны туран оҕолонобут, ол оҕоломмуппун эбээстээн онно оҕом мичээрэ диэн ырыаны айабын. Өптө. Онтон онтон тугу айабын? Оҕо баар буолан сааскы кэм кэлэр диэн ырыабын айабын. Ити барыта ити оҕо темата. Онтон туран дьэ арыгым химби тохтообокко ыдьар ыдьар химби тохтуу ханнык эрэ кэмҥэ тохтуу хим биир күөдьэ кэлэр буолла. Дьэ ону үлэҕэр олоххор оҕустаран киирэн бараҕын. Онтон тура толкуйдаатым. Бу маннык буоллаҕына уонна өйбөр маннык дьэ хатана хаалбыт. Эр киһи түөрдүн сааһы өйүн тутуохтаах диэн. Түөрдүн сааһым бу тиийэн кэлбэт. Онно чэ 80 ордугуна 5 сыллаахха диэххэ. Чэ. Ылабын даана мин тохтоотохмо тоҕуллар. Өйбөр. Аны ол тохтуурга туох причина бар. Аатым суолум алдьаммытын көнөрүөхтээхпин диэн. Уже аатын бара турар буолуй. Онно маны иһин биир көссөм уонна уонна ол биле оҕоло оҕоһун наһаа сирде ханы таптыыр буолаҥын бу оҕол ааттаана итирик аргыһыт паапалаата дьэ дьэттириэ дьэттириэ диэн дьэ өй өй санаа эми киирэн мууча гынар эбит. Ол түмүгэр буоллаана аны дьонун доҕорун табаарыһын барыта тэйэн киирэн барар буолла. Арыгыттан ким куоһа дьэйин. Дьэ ол түмүгэр эһох арыгыны бырахтахха табыллар диэн. Инньэ түөтүн сааспар арыгыны тохтоппутум. Уону күн бүгүн ыһытын доллаппын. Си. Оннук. Онотон билигин эдэргэ туох диэн олох чугаһааман диэн этээҕин буллаҕан дьуттан. Олох итэҕэ Киһи эдэргэ буолан оннук ол чугаһааман, иһимээн диэни Эмиэ кыайан этэр Киһи барыта этэр буолар. Аймахтара, дьонноро, ийэлэрэ, аҕалара бүтүннүү этэллэр буолуо. Киһи бэйэтэ токкуйданан көрүөхтэ. Мин бу маннык күүскэ иһэн бардахпына туохха тиийиэхпин сөбүй диэн. Онну токкуйдааппын тохтоҕо буолан эптэ. Мин бу маннык сылдьахпына мин киһи танааһыам, мин киһи барыта билбэт, биискэ биискэ тиийэн мин диэн киһи иннин санаан көрүөхтээх буолла. Үлэбитэ милием, аатым хуолум алдьаныа. Тоҕо ол эдэр киһим буоллаҕына биллэн туран билиин үчүгэйэ диэн спорт наһаа элбэх. Спорт эрэ буолуо. Араас ыччат сайдар, ыччат үүнэр. Туга проектара тохтохааһы да ол иһин билигин тардыһарга арыга тардыһарга улахан биричиинэ суох. Владимир Семенович ити уустук ыйытыыга арыллан хоруйдаабыккар махтанабын хэп да ити кыдьык ыарахан ыйытыы онуттан маннык диэбиккинэн сүүрүү миэхэ ыарыы. Сүүрбэтэхпинэ дьарҕам барыта көбөөрү тииһэр. Салгыным тиийбэт курдук буола диэн хөрүйбүккүн. Ол споркун олох эдде сылдьаҕын. Сүүрүү диэн митэ ол училище үөрэнэ диэн тон спордунан барытынан дьарыктанан. Сүүрүү да бар, тустуу да бар, бокса да бар, мячик оонньуулара даҕаны. Мячик оонньууларын сөбүлүүр этим. Владимир Семенович, бу эн Тамараҥ Эйиттэн хас да сыл балыс уонна 20 сыл балыс. Ити баар дии. Уонна оттон сүрдээх оттон артыыс киһи сүрдээх көстүүлээх, кыраһыабай дьахтар күнүүлээбэккин дээ. Уох буоллаа. 20 сыл балыс буоллаҕына. Били киһи күнүүлүүрэ иннэ туох да хаатар суох эбит. Тоойохон Тамара бэйэтэ эмиэ хара маныттан биһи ол театрга кэлиэттэн бэйэ-бэйэбитин хара маныттан сөбүлэһэн аа-дьуо биһини ол биир күннээх тугунан таптайым мото дьоһуннук бэйэ-бэйэтин билсиһэн таттаһан уонна ити тилим олох хаамыта бэйэтэ тохтоон таһаарыытын түмүгэр мин киниттэн кимидэ эрэ эмэппин. Чуоккай буолла. Кини буолла эмиэ эмиэ үрдээх бэйэтэ миин үрдээн Оны та артыыс дьон буоллаха тиккин бэйэҕит. Бэйэбит биир эйгэлээх, биир ырыалаах тойуктаах диэбит курдук. Ол иһин олох маннык бииргэ сылдьабыт диэххэ. Дууһабытынан. Аха. Ити аадьу туохтаан түмүгэр хыябай ол күүстээх таптал бар. Ол антас дьүһүнүнэ таптаан диэн одно. Дьүһүнтэн хаҕылаан дьэ аадьу киһи дууһатын билэн, кини хайдаҕын билэн, кини кини олоххо сыһыанын, кини оҕолоругар хайдаҕын, кини асчытын, кини миин көрөрүн истэрин барыта мунньуллан дьиннээх таптал буолан хаалар эбит. Кини тоҕо хатаммаккын? Тамараҕар анаабыт ырыалааххын дуу? Дьэ, куруук мөҕүллэн мөҕүллүүм, хэмэлинэ хэмэлиним. Оҕобор анаабыт ырыам пока суох. Кэлэ илик. Мин таптал туһунан били ырыаларым да суох эбит. Баппын ол ханнык. Төртүн ньургуһун эрэ хоруйбут. Ол мээнэ ол кими эрэ таптаан диэн буолбатах. Эйиэнэ кырдьык ити дойду үлэ-хамнас, үлэ-хамнас. Онну маннык айылҕа инниттэннэн баран хаалта. Ото Харбаахха олороммун онус кылаас саҥ хаар Харбалаах сайын кэллэ сорох киһи ити барыта туохта бу күлүүстэрин хачагаадын он туохтарын чоҥда чайха ырыалара. А то ордук дьоҥҥо чугас буолбута буолуо дуу ырыаларын Итиннэ буоллаҕына тапталынан таптал туһунан айбыт ырыа ордук күүстээх апта диинэ. Дьиҥэр. Тоойохуна ханнык баҕарар возраст ханнык баҕарар хаастаах ханнык баҕарар таптаан эрэ барыта олох үрдэ үчүгэй буолар. Уонна таптал лирика буолла киһиэхэ иһэн киирдэ күүстээх. Онтон эн ол курусчутаргын онто курусчута өлүөхтэрэ. Атытта просто истэн эрбэһэллэр. Отону пулла. Холобура диэн этэмин. Онтон Чэ сахам сирин алары тыһыла алмаас баайда айхал сирэ сахам сирэ итигэн буола патриотика. Ону ыллын да күн аайы патриотикалыы дьаатар. Атын хаһан ханна да буолларбын диэн эмиэ ырыам батта. Өтөтө Берериен бардын. Өтөтө ыллаатым. А те те чай припева. Ити эн припевин ыллаатым. Мин припевин ыллаатым. Ити наһаа үчүгэй дии. Тэ бөлөҕүм хаама биир туга. Аны бөлөҕүм хаама биир туохтур ырыата иэхэ чоҕай буолла. Иэхэ чоҕай буоллаҕына бэйэтэ эмиэ история бөҕөлөөх буолла. Чоҕайдаххына ити омук сирдэр Италияҕа, Англияҕа, Китайга, Японияҕа, Америка ылламмыт ырыа. Барытыгар бөлөҕү кытта. Ото билигин ырыа айыыта хайдаҕый? Дьэ бу 80 сааска кэлэн киһи айар санаата төһө киирэр эбитий? Онтон атын дьону билбэтим, онто айаллара булуо. Мен болла оннук наһаа ол билин ырыаны айа сатаабаппыт. Айаха урукку бааза бар ыныры элбэх ырыа сатар эбит. Олору тилиннэриэхпин сөп. Олобур хеттон биэспэ холобу тилиннэбитим буруйдаах кими киһи айылҕа дьонутугар диэн тема. Байта поэтта хааннар буолар этте. Ол эбэтэр буоллаана ту хеттон биэспэр сэрии сылын оҕото буоларын быһыытынан сэрии сылын оҕолоро аналлаах ырыа. Уонна буоллаҕына нам нам Намҥа патриотическай ырыам наада диэн кэрэҕин Нам сирэ диэн Дьөгүөр Түбэ хоһоонугар. Баар ити патриотическай акыралан баран баар буолаллар. Хайдах ынньанаргын сөбүлүүгүнүй? Дьиэҕэр дьэ бу. Мин дьиэбэр отто телевизору байда көрөбүн. Аха. Балай үчүгэйдик аһыыбын. Аха. Уонна ити иллэҥ көҥҥө ити мааны сүүрэ барабын. Парка үүрэбин, эбэтэр Дохсуҥҥа үүрэбин, эбэтэр Юноска үүрэбин. Онтон бу һааска олорон киһи холобур тугу толкуйдуур буолар эбитий? Холобур, бэйэҥ баҕа санааҥ туох баарый? Ото хаарбыт киһи баҕа санаата уһуннук олорбут киһи буолар. Онто да улахан тугу баҕарар уонна биллэн туран бу бииргэ олорон холум мин Тамарам үчүгэйдик үлэлээтин хамнаата кини тугу оннук маннык эрэйдэри көрсүбэтин диэн ол туһар кыаллаан кини тугу киниэхэ тугу эмэ үчүгэй оҥордорбун кини олоҕор чэпчэптэрбин диэн дача туруора уонна ол атын улахан мечта туох кэлиэ биир мечтам арай туох хыйабайты бу туохтуоҕум памятник оҥорон памятнигым диэн миэнэ ырыанньык оҥоруохпун наада. Ырыанньык оҥордохпуна, дьэ бу памятник. Ырыанньык диэн ота хайаан да нуоталардаах игин Абэһээт буолла. Сонно би хаата сүүрбэччэ ырыаны киллэрэн барын хаһыат иһин урукку туохтартан иһин эбэн сабан кинигэ таһаарыахпын баарабын. Онон дьэ өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун. Уонна эйиэхэ аҕуһун сааһы олох киһи биэрбэт эбит Владимир Семенович. Бу энергетикэн олох анары. Ити спорт өҥөтө диэххэ. Мин бу спорка этэбин дии олох бэһис кылаастан диэн ол иһин урук бастаан наар тустар этим. Оҕолорго республика төрдүс буолбуттаахпын. Онтон туохха куорат күрэҕэр төрдүс буолбуттаахпын. Онтон Спартак облсаев төрдүс төрдүстэн өҥөйбөт эбиппин диэн бараммын боксабар лаппа көспүн өттө. Аны аахаттаах киһи боксер буолар вопрос. Ону буоллаҕына ол да буоллар үһүс миэстэ буоттум туохха урожайга. Онтон Баһылай Баһылайап диэн партаһаан бастакы спорт маастара боксаҕа убайым, учу убайым, убай, убай, убай киниттэн барта үөрэттэрэр буолла. Кини буоллар эппитэ, Тобу дьэ төһө да баҕарбытын иһин аан харахтаах киһи боксер ырааппат син биир. Өссө күүскэ тараамалыныын диэн. Ол иһин буоллаҕына боксаны тохтот диэбитэ. Мин тохтоттоом дии. Ол иһин дьэр күүскэ ориентированнан барбыт. Сүүрүүнү. Чатта биллэн турар, эн спордунан дьарыктанарын эн эйиэхэ бэйэҕэр туһалыыр, оттон эн музыканан, ырыанан дьарыктаммытын бар дьоҥҥор биһиэхэ барыбытыгар туһалаатаҕа. Онон дьэ күндү Владимир Семенович эси төгүл бэлиэ ааскынан төрөөбүт күҥҥэ исрэппитин эҕэрдэлиибит уонна эйиэхэ инникитин даҕаны чэгиэн доруобуйаны, айар үлэҕэ ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр тус олоххор дьолу-соргуну баҕарабыт. Баһыы болар. Кэлэн бүгүн бииригэ ыалдьыттаабыккар исрэппиттэн махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн харах далыгар биэриигэ ыалдьыттаата биһиги бары сөбүлүүр мелодиспыт, ырыа айааччыбыт, толорооччубут, Саха Республикатын норуодунай артыыһа Владимир Семенович Татаринов. Болҕомтоот иһин ис сүрэхтэн махтанабын, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.